teman-teman, hari ini aku mau masukin gelang merah. Iya nih teman-teman, burungnya mau dikasih gelang. Tuh. Kita langsung saja ya Mar ya. Nah. Semoga berhasil. Ini banyak kayaknya sih Mar, jadi susah kayaknya dibersihin dulu kayaknya. Kita coba satu kali lagi. Kasih handbody Mar. Kasih handbody dulu. Kebanyakan. Nih, kasih handbody dulu. Biar licin ya. Sininya. Nih, harus kita masukin sini. Kayaknya ini kecil. Tadi pas belinya itu burung dara, cincin berburung dara. Jempolnya tuh ketaruh di sini dulu. Nggak bakal sakit. Tapi kalau udah tuh tinggal dorong aja, udah besar. Udah yang megang yang itu. Bisa tahu. Sama enggak sih ukurannya nih? Dan kalau yang ini mau ukurannya besar. Coba lihat yang di sini yang coklat. Lihat dulu ya. Enggak Bukan kebalik. Kebalik.
besar teman-teman. Ininya terlalu besar. Yang lain. Kakinya. Padahal sama ya yang ini juga ya. Agak lebar. Udah sama kayak yang apa yang itu? Mana burungnya? Nih. Ya. Yang coklat aja. Coklat. Nggak apa-apa.
susah. Susah guys. Itu kayak udah gini. Tadi. Tadi ini. Itu kak, itunya hilang satu lagi. Ayo langsung jodohin aja. Ya langsung jodohin. Ya, Itu udah. gimana jodohinnya? Kalau diginiin tuh kan tuh. Udah ini. Ya, ya. Masa itu baru beli langsung keluar. Udah biarin tuh kan yang penting telurnya udah dipisah. Penting mah. Ya kan. Penting. Ini biarin satu lagi. Padahal kan ini kan udah sejodoh berapa hari baru ya berapa jam langsung udahan malamnya. Kenapa sih malamnya begini? Emang gitu kan baru cobain piring kalau yang gitu, tapi itu langsung bertelur ya. Gimana ya? Lagi dan juga dekat lagi. Coba yang ini. Habis. Malu orang di kamera. Sama. Yang ini berarti cowok, itu cowok. Yang berarti satu lagi cowok, itu kalau kita lagi sih ya. Kan? Hah? Berarti benar tuh. Udah, berarti ini nih nggak usah jangan bisa ya. Udah. Berarti ya ini sih dulu nih di atas. Coba itu dan kelihatan. Tapi dulu nanti dipisah aja dulu. Oh ini tuh. Tuh. Kalau telurnya udah diambil. Mulai lagi paling besok udah mulai lagi. Tinggal ini aja nih. Nah, kalau udah terpiring kita lagi. Berhasil. Udah. Jangan dicampur-campur lagi. Udah diginin aja. Dikasih penghalang aja ininya. Mana habis. Biar nggak kecil ke sama yang ini. Habis mana ya? Taruh dia di kantor sana. Itu udah tidur di semua. Enggak. Enggak di ayam.
jadi kenangan itu gini. Jadi kenangan itu ku ora pun. Stres ya. Iya, ora jodoh maning. Jadi aku itu dipisah, dialih. Ya, kejar ya. Telurnya diambil. Coba dapat nih. Oh, kan, jadi lagi kan. Gara-gara ada telurnya kemarin mah. Tapi jangan dilepas dulu nanti nunggu masih lama. Ya, sehari lah satu. Campur aja. Yang penting kan tadinya telur udah diambil. Nah, apa? Ini jangan dicampur, ini mah. Lihat ini tes dulu. Yes, mau nggak? Hai. Hai. Aku membuatkannya nyumbang orang nangkungnya nyumbangnya awan orang ibarat anu andan dari diri orang di sana sana bahkan dari situ ke sawah dari itu bahkan katanya dia matang ngalamin bokeh lama tanggulan yang bokeh apa kalau kita di orang yang keras udah aku pulang ke waktu situ aku awang masih sore karena aku mau pulang aku kan mendangi anak masjid apa kan sama orang undangan selama lagi saya waktu ini deh Meja yang mana? seberang aku nyabrang yang ada kau nyabrang mau jadi kan udah gak kesana kan misalnya oh aku dia maksudnya Ya, sudah ya. Ya, ya, keras tuh. Ya. Nah, jangan dicampur sama yang lain. Jadi, karena itu yang mana tuh yang coklat yang cowok ya sama ya. Coklat yang apa? Saya bilang itu. Coba ini gantian. Apa ini? Orangnya yang mana? Hai, orang mandok di bosan-bosan. Gantian mana? Le, hari tadi yang ada ke abang bapak, mana ke abang si mabur, ya. Mar, jalan anak sih ngoli nemu. Iya paling enggak. Coklat ki, coklat mana coklat? Kalau sengaja numpak trambolin, kalau pada pegel, pada lara. Mau sendiri. Iya, marka bang, anak marka bang ya.
Jalan malu ke abangku mabur. Mabur yang mana beli. Oh, jonjing no. No terbetang ni. Bolong otaknya. Ayah, Dita pernah sih ya. Ya. Mabur. Kalau kayak abang mabur. Untuk ini. Untuk. Jadi sadar kalau mangan. Ya masa siji netes. Akal pira sih ndok loro di dalam betul. Indok ya. Kemiri om, dok kemiri om. Tadi saya tahu. Padu bukan tanggal. Iya harus itu pasti bisa orang. Lupis nggak juga. Yang tipu. Jambu mau masa apa ya pintar-pintar ngomong jadi bos Dino, ayo. iya yang bagian saya lewati kumana kembali mapak orang tua yang kondangannya bisa setengah bulan yang di setengah bulan di mana itu Jadi ini udah jadi nih, yang di atas nih. yang rolia kan masih jadi di setengah Nah, jadi jangan yang main lain. Di bawah nih. orang dah Ya, jangan di depan. Yang penting mah telurnya jangan dikasih tahu. Jangan tahu. Coba kita duduk ke beras suasana. Kalau ada temennya, katanya coba-coba. Teman bisa nangkepnya. Ya, cuman saya sekali. Harus coba. Ada itu. Udah kan udah ini. Tadi ini sama nih mas. Yang ini yang ini sama yang itu. Nah ini dalam ini apa? Jadi yang kalian aku ya mau bisa kita kan yang ini hari pas sudah cukup beras ini sudah ngambil duit kamu di mana sama ini baik ngacok dan dia hari ya terima kasih lagi mana nih bapak tua orang itu yang lama berhenti iya, kan langsung dibela, mantan kita baik Hamdan menang sih tinggal kita. Sedela Hamdan ujian mantan kita baik balik. coba dikit aja ya. Ini yang Ya pokoknya kalau terbang kan urut jauh kalau dikit mah. Yang panci. Pengen tahu ya. Itu blok juga, blok. Anak Roja pun ada yang Hamdan. Dekat lagi enggak. Orang kabur anak yang mana? Tarik dulu. Jadi mancing dia baik. Apa
Aman, rono deh, sedih. Anu deh, ayo tak omong orang orang Israelis. Ini saya takut salah mencet, apa yang kita kali mengetes wiki jadi nih, emang kono. Man, iya apa sih? pagi-pagi kan sempat terbang Ya. Anak, HP ko, kanan orang Jawa ya. Bong masang wifi ko, anak HP na kamuninya ko, wifi ay ano je Google je. Google YouTube je ora dikun, jadi orang bisa jalan. Di anak apa na kono? Maksudnya mah HP-nya rusak ta. karena akan ini di jalan itu kayak Ya, anu sih, kita ko bakasan anu ko mandek. Dawali